מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף פ"ו עמוד ב'. לאמיר אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געלערנט אין די משנה בור שבין שתי חצרות, אז איך האב א בור וואס ליגט צווישן צוויי חצרות, דאס הייסט איך האב א חצר לינקס, א חצר רעכטס וואס איז אפגעטיילט מיט א וואנט, יעצט דארטן אינמיטן איז דא א בור פון וואסער, איז יעצט האב איך א פראבלעם, אז איך קום ארויסנעמען וואסער פון דארטן, לכאורה אז איך גיי ארויסשלעפן וואסער בעצם נעם איך וואסער וואס איז געווען מיין חבר'ס וואסער, און די זעלבע זאך פארקערט, אז ער נעמט ארויס וואסער ביי זיין זייט, קען זיין די וואסער איז געווען אויף די אנדערע זייט, און מילא פשט איז יעדער איינער נעמט ארויס וואסער וואס קען זיין ס'איז געווען ביי די חבר'ס חצר, און מילא איז ער מטלטל פון איין חצר אריבער צום צווייטן. האט די משנה געזאגט אין אנהייב, מאך דיך א מחיצה, מ'האט געהאט א מחלוקת ווי די מחיצה, לייג איך די מחיצה פון אויבן, לייג איך עס פון אונטן, אין די וואסער, נישט אין די וואסער, דאס איז געווען די פריערדיגע עמוד. איז געקומען רבי יהודה, האט רבי יהודה געזאגט, אז לא תהא מחיצה, די מחיצה וואס איך האב דא אויבן, גדולה מן הכותל שביניהם, די בעסטע מחיצה וואס איך האב דא, איז די מחיצה וואס גייט פון אויבן, און ממילא האט ער געזאגט, זאגט רבי יהודה, עס פעלט נישט אויס צו לייגן נאך א מחיצה, נאר די מחיצה וואס צעטיילט די צוויי חצרות, נוץ דאס, און דאס צעטיילט דיין וואסער, און ממילא יעדער איינער קען נעמען וואסער פון דארטן, אנע גארנישט טון, אן נישט געמאכט קיין שום שינוי. איז לאמיר אנהייבן די גמרא, דף פ"ו עמוד ב' ביי די צוויי פינטלעך. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, האט רבה בר בר חנה געזאגט בשם רבי יוחנן, רבי יהודה בשיטת רבי יוסי אמרה, דאס וואס רבי דאס וואס רבי יהודה געזאגט אז מען דארף נישט מאכן קיין עקסטער מחיצה נאר מען קען זיך פארלאזן אויף מחיצה פון אויבן, דאס איז בשם רבי יוסי האט ער געזאגט, בשיטת רבי יוסי אמרה, ער גייט בשיטה ער גייט מיט די שיטה פון רבי יוסי. וואס איז רבי יוסי'ס שיטה? דאמר מחיצה תלויה מתרת אפילו ביבשה, רבי יוסי געהאלטן אז א מחיצה תלויה, א מחיצה וואס קומט נישט אראפ אינגאנצן ביז צו די ערד, הייסט נאך אלץ א גוטע מחיצה, און ממילא דא האב איך די זעלבע זאך, איך האב פון אויבן די וואנט וואס גייט פון אויבן, ס'איז א מחיצה תלויה, ס'הייסט ס'איז א מחיצה נאר ס'גייט נישט אראפ ביז אונטן, זאגט רבי יהודה ס'איז גוט, פארוואס האט די גמרא פארשטאנען, ווייל ער האלט אז מחיצה תלויה מתרת, וויבאלד ס'איז א מחיצה תלויה, כאטשיג עס קומט נישט אראפ ביז אינגאנצן אונטן, אבער מחיצה תלויה מתרת איז אזוי ווי רבי יוסי. איז זאגט די גמרא ווי זעה איך די שיטה פון רבי יוסי דתנן, המשלשל דפנות מלמעלה למטה, איינער וואס נעמט א סוכה, דאס הייסט ער מאכט זיך א סוכה, ער וועבט זיך א סוכה פון אויבן, ער הייבט אן צו וועבן די וואנט אדער הייבט אן צוגרייטן די וואנט פון אויבן, און ער האלט אין איין אראפגיין, עס פילט אן די וואנט מער מער מער, איז יעצט אם בזמן שגבוה מן הארץ ג' טפחים, אויב קומט ער אן ביז אונטן, דאס הייסט די אונטערשטע חלק האט ער נישט אנגעפילט, איז טאמער די חלק איז הויך דריי טפחים פון די ערד, פסולה, וויבאלד א גדי קען אריינגיין דארטן, זאג איך אז דאס הייסט נישט קיין מחיצה, און ממילא אז דו האסט א סוכה אן א מחיצה אוודאי איז עס א פסול'ע סוכה. ממטה למעלה, אבער טאמער הייבט אן פון אונטן, און הייבט אן וועבן אויף ארויף, און יעצט אויבן האט ער אויפגעהערט, דעמאלס די הלכה איז אם גבוה י' טפחים כשרה, טאמער די וואנט איז הויעך צען טפחים, זאג איך אז דאס איז מיר גענוג, וויבאלד די ערשטע צען טפחים זענען אנגעפילט מיט א געהעריגע כשר'ע וואנט, דאס וואס איז שפעטער ווערט ליידיג, אז ס'איז דא א gap פון אויבן, דאס שטערט מיר נישט, אזוי האט תנא קמא געהאלטן. רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט ניין, כשם שמלמטה למעלה אסורה, אזוי ווי אין דעם פאל אז טאמער האסטו אנגעהויבן פון אונטן און ביסט ארויף געגאנגען זאג איך די מינוט וואס איך האב צען טפחים וואנט שטערט מיר נישט אויבן אז עס איז ליידיג, כך מלמעלה למטה אסורה, זאגט ער די זעלבע זאך איז טאמער איך קום מיר פון אויבן אויף אראפ אפילו איך האב א gap פון אונטן, זאגט ער דאס איז גענוג אפילו איך האב א לאך פון צען טפחים שטערט מיר עס נישט, און נאך אלץ זאגט רבי יוסי אז ס'איז א כשר'ע סוכה, האט די גמרא פארשטאנען פארוואס זאגט רבי יוסי אז ס'שטערט מיר נישט אז פון אונטן איז דא א איז דא א gap פון צען טפחים, הייסט ער קריגט זיך אויף תנא קמא, תנא קמא האט געזאגט די gap מעג נאר זיין דריי טפחים, אז דו האסט א לאך מער ווי דריי טפחים הייסט נישט קיין מחיצה, מה שאין כן רבי יוסי געהאלטן ניין די לאך קען זיין אפילו צען טפחים, ביז צען טפחים שטערט מיר נישט די לאך. האט די גמרא פארשטאנען פארוואס האלט רבי יוסי דאס, ווייל רבי יוסי גייט לשיטתו אז די מחיצה תלויה הייסט א מחיצה, און ממילא וויבאלד די מחיצה הייסט א מחיצה תלויה, הייסט א מחיצה האב איך דאך, נאר וואס קומט נישט אן ביז גאנץ אונטן, נו, דאס איז א מחיצה תלויה, האט רבי יוסי געהאלטן מחיצה תלויה איז נישט קיין פראבלעם. און ממילא וויל די גמרא זאגן אז דאס וואס רבי יהודה געזאגט אין אונזערע משנה אז די וואנט פון אויבן אז דאס איז זיין וואנט און דאס קען ער אויכעט נוצן פאר די בור פון אונטן, ער גייט בשיטת רבי יוסי אז די מחיצה תלויה איז א גוטע מחיצה. זאגט די גמרא, אבער ולא, ס'איז נישט אמת, רבי יהודה מיט רבי יוסי איז נישט איין זאך, פארוואס? לא רבי יהודה סבר לה כרבי יוסי, נישט רבי יהודה האלט אזוי ווי רבי יוסי, ולא רבי יוסי סבר לה כרבי יהודה, און נישט רבי יוסי האלט אזוי ווי רבי יהודה, הייסט די צוויי זאכן האבן נישט קיין שום שייכות, דער האלט נישט אזוי ווי דעם, דער האלט נישט אזוי ווי דעם, די גמרא איז מפרש. רבי יהודה לא סבר לה כרבי יוסי, רבי יהודה האלט נישט אזוי ווי רבי יוסי. עד כאן לא קאמר רבי יהודה, ווען האט רבי יהודה געזאגט אז מען קען נוצן די מחיצה פון אויבן, למשל דא ביי אונזער חצר אז די וואנט וואס גייט אדורך איז גוט פארן בור, זאגט ער דאס איז דווקא אלא בעירובי חצירות דרבנן, דווקא דא לגבי עירובי חצירות וואס די גאנצע זאך איז דאך נאר א דרבנן'דיגע דין, דאס הייסט מדאורייתא, פון א רשות היחיד אריבער צו רשות היחיד נישט קיין שום פראבלעם. נאר וואס, דא א תקנת חכמים אז מען דארף מאכן א עירוב, מען דארף מאכן עפעס צוזאמען, און ממילא האבן חכמים געזאגט, אדער מאך א עירוב, אדער לייג א מחיצה. און ממילא זאגט די גמרא, דווקא אין אזא פאל ווען מען רעדט נאר פון דרבנן, דא האט רבי יהודה מתיר געווען און געזאגט ווייסט וואס קענסט נוצן די מחיצה פון אויבן, אבל סוכה דאורייתא, אבער לגבי סוכה דאורייתא, לא, העט רבי יהודה אויך האלטן אז ס'איז א דאורייתא'דיגע דין, אויף דארט קען איך נישט נוצן דעם היתר, און ממילא אז דו האסט א לאך מער ווי דריי טפחים, עט קען זיין רבי יהודה העט מודה זיין צו חכמים און זאגן ניין ס'נישט קיין גוטע מחיצה, און ממילא דיין סוכה איז א פסול'ע סוכה. און די אנדערע פארקערטע וועג, ולא רבי יוסי סבר לה כרבי יהודה, און פארקערט רבי יוסי האלט נישט אזוי ווי רבי יהודה, ווייל עד כאן לא קאמר רבי יוסי, ווען זאגט רבי יוסי אז לגבי די מחיצה אפילו דו האסט א לאך פון צען טפחים פון אונטן שטערט מיר דאס נישט, אלא בסוכה דווקא ביי סוכה דאיסור עשה הוא, ס'איז נאר עובר אויף עשה, דאס הייסט טאמער האט ער עס נישט געטון האט ער נישט מקיים געווען אן עשה, אבער עס איז נישט דא קיין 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 סקילה אדער עפעס נישט דא אויף דעם, און ממילא דווקא אין אזא פאל רבי יוסי געזאגט ווייסט וואס, וויבאלד ס'איז א שטיקל לייכטערע פראבלעם, ממילא זאג איך אז א מחיצה תלויה העלפט מיר דארטן, און ממילא זאגט ער אפילו דו האסט א לאך ביז צען טפחים, שטערט מיר נישט און איך קען מתיר זיין א מחיצה תלויה. אבל שבת, אבער דא וואס מען האנדלט מיט איסורים פון שבת, דאיסור סקילה הוא, וואס א מענטש וואס איז עובר אויף א דאורייתא בעצם איז ער חייב סקילה, און ממילא, הגם דא די אונזערע פראבלעם איז נאר א דרבנן'דיגע פראבלעם, ווייל בעצם מדאורייתא מעג איך דאך טראגן פון א רשות היחיד צו רשות היחיד, נאר וואס חכמים האבן געזאגט די זעלבע זאכן, די זעלבע הלכות עפלייען דארטן, און ממילא קען איך נישט זאגן אה דא איז דרבנן, דעמאלס קען איך מתיר זיין מחיצה תלויה, ביי דאורייתא קען איך נישט מתיר זיין מחיצה תלויה, ס'נישטא אזא זאך, און ממילא בהלכות שבת, וויבאלד ס'איז חמור, ס'איז הארב ווייל ס'איז דא סקילה, א מחיצה תלויה ארבעט נישט, נישט קיין חילוק צו מ'האנדלט ביי דאורייתא, נישט קיין חילוק צו מ'האנדלט ביי א דרבנן'דיגע דין, ווייל רבנן האבן געשטעלט זייערע דינים אזוי ווי די דאורייתא'ס, אזוי ווי ביי דאורייתא פארשטייסטו אז מחיצה תלויה וועט נישט ארבעטן ווייל ס'איז אזא חמור'דיגע זאך און ממילא האט מען נישט געגעבן דעם היתר פון מחיצה תלויה, איז אפילו ביי א זאך וואס איז נאר א דרבנן'דיגע דין איז געזאגט די זעלבע זאך אז די מחיצה תלויה העלפט נישט, און ממילא זאגט די גמרא אז דווקא לגבי סוכה דארט האט רבי יוסי געזאגט מען קען מתיר זיין אויף מחיצה תלויה, אבל שבת דאיסור סקילה הוא לא אמר, אבער לגבי שבת וואס דארטן איז א איסור סקילה איז רבי יוסי מודה אז ס'נישטא קיין, מ'קען נישט זאגן אז מחיצה תלויה איז מתיר, און ממילא זאגט די גמרא אז רבי יוסי מיט רבי יהודה האבן נישט קיין שייכות, דאס וואס רבי יוסי האט געזאגט ביי סוכה איז דווקא ביי סוכה, דאס וואס רבי יהודה האט געזאגט ביי שבת איז דווקא ביי שבת, און יעדער האט זיך זיין סיבה פארוואס ער זאגט ביי זיין פלאץ איז נישט אזוי ווי די אנדערע. איז לייגט די גמרא נאר צו ואם תאמר אז דו ווילסט, דו זאגסט מיר יעצט אז וואס? אז רבי יוסי האלט אז לגבי שבת קען איך נישט זאגן מחיצה תלויה איז מתירת. איי וועסטו מיר פרעגן אותו מעשה שנעשה בציפורי על מי נעשה, די מעשה וואס איז געווען אין ציפורי וואס דארטן רבי יוסי איז געווען די הויפט, ווי וועם איז דאס געווען? ווער האט אזוי גע'פסק'נט? לכאו' איז געווען רבי יוסי, און פון יענע מעשה גייט מען דאך זעהן מ'האט יא מתיר געווען א מחיצה תלויה. זאגט די גמרא ניין, לא על פי רבי יוסי, איז נישט געווען לפי רבי יוסי, נאר וואס, אלא על פי רבי ישמעאל ברבי יוסי נעשה, איז נישט געווען רבי יוסי, נאר ס'איז געווען זיין זון, געווען רבי ישמעאל ברבי יוסי, ער האט מתיר געווען די מחיצה תלויה, אבער רבי יוסי אליינס, לגבי הלכות שבת האט ער קיינמאל נישט מתיר געווען, ווען האט ער געזאגט מחיצה תלויה ארבעט, דאס איז געווען דווקא לגבי סוכה, וואס דארטן איז נאר עשה, אבער דא ביי שבת האט רבי יוסי קיינמאל נישט געהאלטן אז מ'קען מאכן א מחיצה תלויה. די גמרא זאגט וואס איז געווען די מעשה אין ציפורי, זאגט די גמרא דכי אתא רב דימי אמר, פעם אחת שכחו ולא הביאו ספר תורה, מבעוד יום, פאר עס פלעגט ברענגען די ספר תורה איז נישט געווען אין בית מדרש, מען האט עס געהאלטן זעט זיך אויס אין א הויז לעבן דעם, אין א חצר לעבן דעם, מען האט עס געדארפט אריינברענגען יעדעס מאל ערב שבת, איז פעם אחת האט מען פארגעסן און מען האט נישט אריינגעברענגט די ספר תורה אריין אין בית מדרש, למחרת שבת אינדערפרי האט מען זיך געכאפט, אוי, מען עפנט די ספר תורה, מען עפנט ארון הקודש, מען זעט ס'נישטא קיין ספר תורה. איז למחר פרשו שדה, מען האט אויסגעשפרייט א ליילעך, על העמודין אויף אזעלכע פאוסטס וואס איז געווען דארטן, והביאו ספר תורה וקראו בו, מען האט געברענגט א ספר תורה, מען האט געמאכט כאילו אדורך א קליינע פאס, כאילו וואס א רשות פאר זיך אליינס, און ממילא האט מען געקענט ברענגען די ספר תורה, מען האט געליינט אזוי. אויף דעם פרעגט די גמרא גלייך, וואס פרסו לכתחילה מי שרי, וואס מען קען עפעס גיין אויסשטעלן א ליילעך, דו קענסט עפעס גיין מאכן א מחיצה כדי זאלסט קענען ברענגען א ספר תורה, והא הכל מודים שאין עושין אוהל עראי בשבת, יעדער איינער איז מסכים צו בויען א אוהל עראי בשבת, דאס קען איך זיכער נישט טון, ממילא קען דאך נישט זיין דא מען רעדט אז מען געגאנגען נעמען א סדין, מען איז עס געגאנגען אויפהענגען כדי צו מאכן א מחיצה, דאס קען דאך נישט זיין. נאר וואס, אלא מצאו סדין פרוסין על עמודים, און געטראפן דארטן איז געווען עפעס ליילעכער וואס האבן געהאנגען דארטן אויף עמודים, והביאו ספר תורה וקראו בו, זעסטו דאך פון דארטן אז מ'האט גענוצט די ליילעכער וואס דאס איז בעצם געווען א מחיצה תלויה, און ס'איז געווען אין די שטאט וואס רבי יוסי איז געווען רב, ער איז געווען גאב"ד דארטן, און זעסטו אז ס'איז יא געווען אזא סארט מעשה, לכאורה אז דו ווילסט פרעגן פון דא זעסטו דאך אז מחיצה תלויה העלפט יא לפי רבי יוסי, אויף דעם זאלסטו וויסן ניין, ס'איז נישט רבי יוסי אליין, נאר רבי יוסי האט נישט געלעבט ביי די מעשה, נאר ס'איז געווען רבי ישמעאל בר רבי יוסי, ער האט מתיר געווען, אבער רבי יוסי אליינס האט קלאר געהאלטן, ווען זאג איך אז די מחיצה תלויה מתירת דאס איז דווקא לגבי סוכה, אבער לגבי שבת האלט ער נישט אז די מחיצה תלויה איז מתירת, און רבי יהודה פונקט פארקערט, דווקא לגבי שבת דא וואס איז א דרבנן דווקא דא האט ער מתיר געווען, אבער לגבי סוכה וואס איז א דאורייתא, דארטן האט ער נישט מתיר געווען.